Hello guys, welcome back to my channel. To aji bi ahishe mukbang kuribole olop. To moi etia sabji koi dibo. Ajikal tu gahori mangso nakhabi koi ase, etu karne moi anda aro anda di akhoni mix kuri kena banai kena ase. Aro khali simple ase de. Sabji tu hoile bi kitaba tu enekai khai bhal na, etu karne moi etu simple banai kena etu de eta khabole ase. Aro etu ki ase koile etu kol pata, kol pata di bhat khale bishi taste ase, etu karne moi eta kol pata di bhat khabole ase. To nakha age de olop pray kuribo. First bite. Alu ngo pakla je mo. Bol ni mo. Yun nungui.